Untuk perkongsian video kali ini saya ingin berkongsi aktiviti saya melawat ke satu kebun penanam durian, juga menghantar beberapa gambar hari itu dengan saya mengatakan beberapa pokok durian beliau diserang penyakit. Hari ini kita akan berkongsi bagaimana cara kita untuk kita akan tengok dulu keadaan pokok-pokok ini, dan kalau sempat kita akan buat sesi pemulihan lah. Pemilik kebun ada di depan, so saya sedang mengikuti beliau dari belakang kereta beliau. Baik teman-teman sekalian, oke, saya sudah sampai di Kampung Kogopon. Sebentar lagi kami dalam perjalanan untuk masuk sedikit ke kebun rekan salah seorang subscriber juga bagi channel saya. Boleh mention nama kata tuan? Stanley. Oke, namanya Encik Stanley. Ini pun saya baru kenal juga dengan dia ini, itu pun melalui penanaman durian. So kita akan ke kebun beliau, kita akan tengok seperti apa penyakit-penyakit yang penyakit pokok durian yang menyerang pokok-pokok di kebun. Kemudian kita ada buat sedikit kelengkapan nih, dan separuhnya lagi kita akan guna kelengkapan kawan saya Encik Stanley. So kita akan ke situ sekarang, kita akan sambung perkongsian video di kebun nanti. Oke, sekitar berjalan. Ini salah satu kan? Nih, ya. Pindah terus lah. Baik teman-teman sekalian, ini adalah pokok durian Encik Stanley yang pertama yang kita akan review. Oke, kalau kamera boleh tengok, beginilah keadaan pokok ini. Agak serangan kulat yang agak teruk, gugur semua daun, tapi buat masa ini batang masih hijau lagi. Kita akan analisis secara keseluruhan mengapa pokok ini jadi seperti ini. Sepertinya nutrien tidak sampai, pucuk tidak mendapat makanan unsur hara ataupun nutrien selengkapnya. Jadi saya mengandaikan pokok ini mungkin masalahnya bermula daripada batang ataupun akar. Mari kita tengok bagian akar. Kamera biar jauh sedikit, mungkin si Stanley pun boleh tengok di sini. Ini fokus depan sedikit. Ini sahabat-sahabat sekalian, maaf saya Oke, sahabat-sahabat sekalian, kalau saya tengok sepintas lalu sahaja, masalah sudah diketahui. Ini kulit-kulit sudah mengelupas seperti ini. Kemudian bahagian kulit permukaan juga sudah menjadi coklat. Fokus depan supaya kita punya penonton boleh nampak. Nih, oke, di sini masih hijau, di sini sudah coklat seperti itu. Tanpa berlenga panjang, saya konfirmkan kanker batang. So untuk pokok durian ini terkena kanker batang, yaitu kulat paling berbahaya, Phytophthora palmivora. Jadi kita akan tengok analisis dulu sejauh mana kulat kanker batang ini menyerang pokok ini. Kita fokus di sini, kita tengok di sini. Baik teman-teman sekalian, coba kamu tengok nih. Saya coba kikis dahulu. Jelas kelihatan lapisan kulit luar sudah kering, sudah berwarna coklat. Dan kalau kita tengok batang durian juga sudah menjadi mati. Dan ini yang menyebabkan makanan daripada akar tidak sampai ke pucuk, menyebabkan apabila pucuk-pucuk makanan, apabila pucuk-pucuk daun tidak mendapat makanan secukupnya, itu yang menyebabkan dahan tidak bertumbuh dengan betul, kemudian daun-daun juga akan gugur. Oke, baik, kita berhentikan sedikit sekejap video kita sementara saya coba analisiskan yang ini. Baik teman-teman sahabat sekalian, saya sudah berbincang dengan rekan baru saya
satu hobi penanam durian, Tuan Stanley, Encik Stanley. Untuk durian ini saya katakan kepada sahabat baru saya, Encik Stanley, kita tidak akan selamatkan pokok ini karena apabila saya analisis pokok ini, peluang untuk hidup 50-50, dan kalau ia pun hidup, pokok ini tidak akan produktif karena kita terpaksa potong dari sini. Cuma ada tinggal beberapa dahan saja lagi, dan solusi paling terbaik bagi saya ialah korek, buang pokok ini, kemudian kita tanam pokok yang baru yang lebih cantik, pertumbuhannya lagi cantik supaya senanglah mata kita memandang. So untuk pokok yang kedua, korek, buang, tanam yang baru karena sudah terlalu teruk dijakiti oleh penyakit kulat. Yang pasti kengke batang, Phytophthora palmivora, dan saya juga nampak sedikit di ujung kulat Rhizoctonia solani. Double trouble menyerang pokok ini, apatah jadi seperti ini. Baik teman-teman, untuk pokok yang kedua kita selesai di sini. Oke, sahabat-sahabat sekalian, ini adalah pokok yang ketiga. Mungkin kita ada 5 ataupun 6 pokok saja yang kita akan review hari ini. Saya sangat berbesar hati untuk datang semula ke lahan ataupun ke kebun teman baru saya ini, karena saya sudah beranggapan kebun ini besar dan sudah agak besar semua pokok-pokok, dan saya juga ingin melihat perkembangan pokok-pokok di sini. Dan saya ini bukan kali pertama saya akan ke sini. Kita akan review semula pokok-pokok ini untuk membantu rekan kita. So untuk pokok yang ini kengke batang tidak ada, dan saya nampak masalah bermula daripada atas, serangan kulat Rhizoctonia solani yang sangat teruk sehingga menyebabkan keseluruhan pokok daun-daun pucuk di atas nih gugur, dan yang ini masih bisa diselamatkan, saya sangat pasti. Dan apa yang kita boleh buat ialah kita akan sembur dengan menggunakan monceren, kemudian kita akan combine-kan dengan kitosan untuk fasa pemulihan, dan kita akan review lebih kurang 1 ataupun 2 bulan daripada sekarang. Saya akan kembali semula ke kebun ini untuk membantu rekan saya untuk menangani masalah-masalah pokok durian di sini. So pokok yang ini masih oke, dan kita sudah buat pengubahsuaian untuk pruning, dan kita sudah tahu apa yang kita perlu buat untuk sesi kedua nanti, sebab keperluan kami semua di bawah. Nampak tuh, semua di sini. Nah, pondok di situ, bahan alat penyembur, tangki penyembur, racun, kitosan, semua ada di situ. Kita akan ambil kemudian. Oke, kita review pokok yang keempat dulu. Baik, kawan-kawan, teman-teman sekalian, ini pokok yang keempat. Kita review pokok yang keempat. Saya sudah tengok tadi masalah keseluruhan pokok ini. Kengke batang tidak ada, tetapi apabila saya tengok sepintas lalu di bagian atas, memang pokok ini diserang oleh kulat Rhizoctonia solani. Jelas sekali daripada bentuk serangan daripada daun. Ini nanti kami akan buat semburan racun yang lain, monceren juga boleh. Tetapi saya sudah berbincang dengan rekan saya tadi, kalau boleh kita selang-selihkan beberapa jenis pewaris aktif racun. Sebab kalau kita gunakan satu jenis racun sahaja, kulat akan membina imunnya. Dia akan terbiasa dengan racun itu, dan seolah-olah racun itu nanti tidak lagi efektif, tidak berkesan untuk mengawal kulat itu. Jadi kita sarankan untuk menyembur racun sekurang-kurangnya 3 jenis racun lah. Oke teman-teman sekalian, ini ialah pokok yang kelima yang kita akan review di lahan ataupun di kebun rekan baru saya, sama-sama pencinta tanaman durian, sahabat saya Stanley. Secara keseluruhan kengke batang tidak ada, akar putih tidak ada, tetapi dahan-dahan di sebelah atas juga masih hidup, tetapi daun-daun sudah gugur kebanyakan. Dan bila saya tengok cara serangan, memang sangat pasti pokok ini diserang oleh kulat Rhizoctonia solani. Dan cara yang paling bagus ialah kita buka semua daun-daun yang terkena dengan kulat, termasuk dahan-dahannya sekali seperti ini. Ada beberapa yang saya potong tadi. Dan kalau boleh buka semua daun ini, kita kena bersihkan semua daun-daun ini. Sebab daun yang gugur itu juga masih punya spora ataupun sumber inokulum bagi kulat. Jadi apabila dia jatuh ke bawah, sporanya masih boleh naik ke atas apabila ditiup angin, dan masih lagi boleh menjangkiti pokok kita. Dan terpaksalah tuan punya, nah kalau saya tengok, kalau saya goyangkan sedikit sangat berguguran, kasihan pokok ini.
sebab daunnya sudah tidak kuat, berguguran. Terpaksa lah tuan punya lahan kebun, sahabat saya Stanley, untuk mengambil sedikit masa nanti mungkin di hari yang lain untuk bersihkan ke semua daun-daun yang gugur. Tengok, saya percaya pada awalnya pokok ini sangat rimbun teman-teman, sangat rimbun. Boleh saya nampak daripada keadaan daun di bawah ini memang sangat rimbun. Dan paksalah nanti sahabat saya Stanley akan bersihkan semua dan bakar, paling bagus bakar untuk memusnahkan sumber inokulum kulat. Kalau tidak pun angkut, buang jauh-jauh. Yang daun-daun yang lama ini memang akan gugur, tapi ini jangan kita risau, sebab daun-daun yang baru, pucuk-pucuk yang baru juga akan tumbuh semula. So untuk ini pokok masih oke, boleh diselamatkan, dan kita sudah tahu apa yang kita perlu buat untuk pokok ini. Baik, ini pokok yang kelima. Mungkin ada 1-2 pokok lagi kita perlu review. Oke, ada sedikit serangan kulat juga. So kalau ini kulat Phomosys durianis, tidak bahaya sangat, tetapi once kita katakan kulat, so sepatutnya kita kena anulah. So ada sedikit kulat Phomosys durianis, dan kalau kita nampak daun-daun juga ada kuning begini. So sudah tentu ini adalah kekurangan unsur hara ataupun kekurangan nutrien lah. Tetapi overall memang sangat cantik, cuma ada sedikit alga juga. Dan hari ini saya tidak akan buat tutorial secara detail bagaimana untuk buat pemangkasan, tetapi tergetak hati saya untuk buat pemangkasan yang ini, supaya dia lebih cantik lah. Jangan kita biarkan kita punya durian itu mabuk daun. So, sebab batang-batang utama juga memerlukan cahaya matahari untuk membesar, dan juga untuk supaya dia sentiasa kering untuk mengelakkan risiko daripada serangan kulat. Saya akan pruning terus sahabat-sahabat sekalian yang ini. Terima kasihlah kepada sahabat saya Stanley kena membenarkan saya untuk membuat sedikit pengubah soyan untuk pruning. Oke. Teknik pruning lain kali saya akan kaedahnya saya akan kongsikan. Kali ini saya akan pruning terus lah. Saya akan buat pemangkasan terus, dan sebaik-baiknya dahan-dahan besar yang kita pruning ini, sebaik-baiknya jangan kita biarkan begitu saja. Kita letakkan dengan pre-dressing supaya tidak dijangkiti dengan kulat. Nah, macam seperti ini nih, kamera di sini kamera. Oke, seperti ini kita akan buang. Oke, kita akan buang ini, dan kita akan biarkan. Jangan terlalu buang terlalu banyak, sebab pokok kita masih memerlukan daun-daun untuk fotosintesis. Ini agak kecil. Saya rasa ini tidak berapa produktif, tapi buat masa ini saya biarkan dulu yang ini. Nanti Ince Stanley juga, rekan saya juga sudah pernah mengikuti kursus pruning. Ini tidak produktif, macam mana pun tak produktif lagi. Ini saya biarkan. Nanti terpulanglah kepada rekan saya nanti, Tuan Stanley, untuk tengok sama ada ini boleh dikekalkan atau tidak yang ini. Oke, baik. So saya rasa sampai situ saja. Oke, ini saya akan biarkan dulu. Ini saya akan biarkan. Saya akan panjat dulu ke atas. Saya akan cepat saja buat pruning teman-teman sekalian. Dan kita akan lihat keadaannya nanti pokok ini selepas selesai di pruning lah. Oke, biar di ujung dia masih lagi banyak daun supaya ada proses fotosintesis. Oke, ini juga sebenarnya tidak begitu produktif, sudah dahannya terlalu kecil, tapi saya biarkan dulu sebab kedudukannya sangat bagus sebenarnya. Nanti terpulang ke rekan saya nanti untuk sama ada biarkan dahan itu, dan kalau memang nampak lain kali tidak produktif maka kita akan buang saja. Dahan yang tidak produktif seelok-eloknya kita buang, karena ia hanya akan merebut tanaman, merebut makanan. Sedangkan dahan itu tidak produktif ya teman-teman sekalian. Memang ada sedikit serangan alga juga pokok ini, tapi kita juga ada racun khas untuk alga. Tapi saya tidak bawa untuk hari ini buang. Dan kita pruning cantik-cantik pokok ini. Wah, sangat cantik pokok ini tuan. Ini kita buang. Nah, kamu nampak sudah, harap-harap. Nah, oke, penampakannya seperti semakin cantik teman-teman sekalian. Nah, ini yang kecil-kecil ini. Sebaik-baiknya untuk pokok durian yang cantik, batang utamanya kita perlu pelihara ataupun kita perlu simpan antara 9 hingga 13 batang saja. Batang utama untuk pembuahan. Nah, tak perlu kita simpan terlampau banyak.
maksimum sampai 13 pun sebenarnya itu sudah cukup bagus untuk pembuahan. Oke, dayakan yang itu. Baik, sedikit lagi di bawah. Oke, baik teman-teman sekalian, ini sengaja di sini ini ada sedikit, tapi tidak apa. Nanti mungkin masih boleh diselamatkan yang ini. Oke, coba kita review. Baik, inilah keadaan durian kita bila sudah kita pruning lah. Oke, so ini akan menjadi dahan yang produktif nanti. Dan kita ada dahan yang cantik di sini nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada banyak dahan cantik di sini. So ini secara keseluruhannya sangat sehat. Dan apapun kalau kita sempat kita semprot, kita apa ini? Kita akan sembur juga lah hari ini. Oke, sangat cantik nih teman-teman. Ini sebenarnya tidak berapa produktif sebab dia sama dengan yang ini. So, kita akan biarlah dulu. Nanti rekan saya Stanley akan buat pruning lah. Kemudian, oke kita lihat teman-teman. Inilah dia pokok durian kita yang wah sangat cantik. Dahan-dahan di atasnya paling cantik teman-teman sekalian. Oke. Oh, sejuk mata memandang, tengok nih. Oke, habis.